Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw, shaning si a lusha gam ladaw hta laban masum rai nga ai. Shawng nnan e mabyin lam langai mi hpe tsun dan mayu ai. Kahtawng langai mi hta, mare masha ni hpe masu sha ai lam hta grai myit ra sharawng ai sagu rem ai shabrang ma langai mi nga ai. Shi gaw shi a sagu ni hpe kahtawng na loi tsan ai shara de shat jaw sha na matu, sagu ni hpe gau sa wa ai. Dai ngut ahpang shi gaw shi a sagu ni hpe jahkyawn ni sa htim masat nga ai, nga nna kahtawng masha ni hpe jahtau let karum hpyi ai hku masu tsun lai wa ai rai nga ai. Dai zawn shi karum hpyi ai shaloi, mare masha ni mung lahkawng masum lang daram hkrit kajawng ai hte lagat pru nna karum na matu sa wa ai. Rai timung, hpang jahtum e sagu rem shabrang ma masu tsun ai ga hpe sha hkrum sha lai wa ai rai nga ai. Dai majaw shanhte gaw sagu rem wa a masu tsun ai lam hpe hpang e gaw n kam mat ai rai nga ai. Hpang jahtum e kaja wa jahkyawn nkau mi shi a sagu ni hpe sa tim gasat ai shaloi, mare masha ni hpe karum na matu hpyi jahtau lai wa ai rai tim, galoi mung masu tsun ai re ai majaw, shi a ga hpe hpa zawn n nawn kau ya ma ai. Dai majaw hpang jahtum e dai shabrang ma a sagu ni sum mat ra ai. Ndai mabyin gaw galoi mung hkalem hkalau chye ai lam gaw, lani mi hta anhte hpe jahten sharun kau shangun nga ai zawn, hkrat sum kau shangun chye nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gaw myit mada ai asi si ra ai. N rai yang, hten za ai lam gaw anhte hta du wa na re. Ndai bat na kabu gara shiga hta Madu Yesu Hkristu gaw Yuda masha ni hpe asi n si ai mai hpang hpun a ga shadawn hte myit malai n lu ai asi n si rai yang, kran kau hkrum na lam sadi jaw da nga ai. Ndai ga shadawn gaw Karai Kasang a tara rap ra ai lam nga ai. Myit galu ai lam hte tara jeyang ai lam hpe shapraw dan ya nga ai. Yuda masha ni a matu mai hpang hpun hte rau tsanlun hpun ni hpe manu shadan ai hpun ni hku nna masat da ai hpe mu mada lu ai. Mai hpang hpun ni hpe hpun yawng hta asi si dik ai hpun ngu nna e masat da ai mung rai nga ai. Mai hpang hpun gaw laning mi hta hkrai masum lang si si ai. Shawng nnan na asi si ai gaw, Jun shata htum wa de rai nga ai. Lahkawng ngu na hta gaw, August shata hta myin nna di jahkraw la ai hte maigan de dut shabra ai lam rai nga ai. Masum hta gaw, September shata hta myin ai rai tim, shawng na daram gaw manu n law ai. Ndai bat na kabu gara shiga hta na la lu ai mai hpang hpun gaw, masum ning tup asi n si ai hpun hku nna nga nga ai hpe mu lu nga ai. Dai hpun hpe kaja dik ga sau nga ai shara hta hkai da ai rai tim, asi n si lai wa ai. Asi n si ai hpun hta akyu n rawng ai lam masum nga ai. Langai gaw asi n si ya lu ai. Dai gaw asi si ai hpun ni a matu manu dan ai shara hpe majoi shachyat ya ai lam rai nga ai. Hpang jahtum e ga sau ni hpe akyu n rawng ai hku jahten kau ya ai rai nga ai. Dai majaw, dai zawn akyu n rawng sai, asi n si ai hpun ni hpe kran kau na matu, sun sin ai wa a lit tai wa ai. Hpun ni hte rau masha ni mung dai zawn sha rai nga ai. Asi n si ai mai hpang hpun ga shadawn gaw, Israela amyu hte anhte ni hpe madung da tsun ai lam rai nga ai. Israela amyu sha ni gaw lata la hkrum ai amyu rai nga ai. Karai Kasang gaw shanhte hpe lata la nna, ga sadi tawn da ai mungdan, nga chyu hte lagat ntsin lu ai lamu ga de woi wa sai rai nga ai. Mauhpa lam ni hku nna, shanhte a hpyen ni a lata na makawp maga hkrum ai. Shanhte a hpyen ni gaw, Moba, Amon, Meuni, Hpilistin, Babilon, Parsi hte kaga law law rai nga ai. Israela amyu ni hta grau law ai hte n-gun ja ai rai tim, Israela ni hpe laksan hku nna Karai Kasang gaw makawp maga ya lai wa ai majaw, shanhte hpe kadai mung n dang shamyit kau lu nga ai. Karai Kasang gaw shanhte hpe hpun langai hkai da ai zawn, dai hpun hta na asi si wa na hpe myit mada nga ai. Tsun mayu ai gaw, amyu masha ni a sadi dung ai lam hte madat mara ai lam hpe myit mada nga ai. Rai tim, shanhte gaw madat mara lam ngu na asi n si ai sha n-ga, myit malai lu ai hku nna, asi si na ngu ai ga sadi hpe pyi n madun lai wa ai. Karai Kasang gaw shanhte hpe ahkaw ahkang hte shaman chyeju ni hpe n hpaw n ya jaw ya ai rai tim, shanhte gaw shi a shaman chyeju ni hpe bai nhtang jaw ai lam n nga lai wa ai. Dai majaw, tara rap ra ai lam hku nna, Karai Kasang kawn kabai da hkrum na hte daw kau hkrum na matu ging dan nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kashing kamun hkam la ngut sai ni, anhte yawng gaw Karai Kasang a nawku hpung hta shang lawm nga lu ai shaman chyeju hpe e hkam la lu ai. Bai anhte gaw lata la sai shara hta hkai da hkrum ai mai hpang hpun hte bung nga ai. anhte a myit masin hte anhte a prat gaw kabu gara shiga hte nawku hpung a sharin achyin ya ai lam ni hte maren nga sa ra ai. Ndai gaw anhte kaw na ra sharawng ai asi rai nga ai. Dai majaw, anhte mung htap htuk kaja ai asi si ra ai. Ndai bat na kabu gara shiga hta lawm ai maihpang hpun gaw masum ning tup, matut manoi asi n si ai lam tsun da nga ai. Sun Madu a lanu lahku ai lam hte myit tsang ai lam a matu, laning mi hta hkrai masum lang asi si ra ai rai tim, masum ning laman hta namsi langai mi pyi n si lu ai. Maihpang hpun a matu, law dik asi si na matu aten gaw masum ning sha rai nga ai. Dai nta madu wa gaw, shi hkup nan asi si na hpe myit mada let sa wa ai rai tim, dai maihpang hpun hta asi si nga na hpe myit mada lu mai nga ai. Shi gaw masum ning tup myit galu let la lai wa ai rai tim, dai hpun hta e asi si na kumla n nga lai wa ai. Dai hta e Sun Madu wa a myit galu ai lam gaw tara rap ra ai lam sha n-ga, shakawn hpa mung rai nga ai. Israela labau hta Sun Madu a myit galu let a la ai masum ning hpe Babilon de bawng dung ai aten grai n du shi ai, bai bawng dung hkrum ai hpang na aten gaw, kashin kamun sara wa Yawhan hte Yesu shi nan hkaw tsun hpang ai ten hpe tsun mai nga ai. Shing n rai, jahtum aten du wa sai Yesu a shawa magam bungli masum ning hpe tsun mayu ai mung rai nga ai. Karai Kasang gaw Israela masha ni kaw na asi nkau mi hpe mu lu na matu myit galu let la lai wa ai rai tim, kaman lila sha rai mat nga ai. Karai Kasang a myit galu kaba ai lam hpe ging dan ai asi n si ai sha, kabu gara shiga hte nawku hpung a akyu ara ni hpe hkam sha lai wa sai ni pyi, grai law hkra grai tsan ai de rawt jat wa shangun nga ai. Hkristan ni a asi n si ai lam gaw, asi n si ai maihpang hpun zawn, asi n si ai sha n-ga, kaga ni hpe mung hkra machyi shangun nga ai. Kaga masha ni hta nga ai kaja lam hpe myit daw shangun ai sha n-ga, shanhte a n hkru n kaja lam hpe mung n-gun jaw madi shadaw ya ai lam tai nga ai. Ya na zawn akyu n rawng ai hpun ni hpe galu kaba wa hkra tawn da ai shaloi, akyu n jaw n kaja ai lam ni hpe grau nna shabyin ya na sha rai nga ai. Dai majaw, dawm kau ra ai. Asi n si ai hpun ni zawn, asi n si ai Hkristan ni mung dai zawn sha hkrum na rai nga ai. Dai maihpang hpun gaw masum ning tup asi n si ai shaloi, ningwa hpe nhpang hte shi a ru pawt hta da ging nga ai. Rai tim, nhtu hte hpun a lapran hta sung galaw ai wa a hpyi nem ai ga chyu sha tang du shang lawm nga lu ai. Dai gaw, Madu e, ndai shaning hta mung, ngai dai hpun hpe shi a grup yin hpe htu nna, ga sau hpe bang naw pawm ya na nngai, ngu nna tsun lai wa ai. Yuda masha ni a mabyin hta lapran hku shang lawm ai sung galaw ai wa gaw, Madu Yesu Hkristu rai nga ai. Hpang jahtum hku nna, ahkaw ahkang langai mi hpe Yuda masha ni a lapran shanhte myit malai lu na matu, shi hkum nan hpahkam hkam ya lai wa ai rai tim, shanhte gaw shi hte shi a kabu gara shiga hpe ningdang kau ai. Hkristu a hkaw tsun ngut ai hpang pyi, Yuda amyu ni myit malai n lu ma ai majaw, AD 70 ram hta Karai Kasang kabai kau da hkrum lai wa ai rai nga ai. Shanhte a tara jeyang ai lam gaw, mu ahtem ai zawn, shanhte a ntsa e yu hkrat wa ai. Roma hpyen dap gaw, shanhte hpe shamyit kau na daram rai sai. Yerusalem mare hte nawku htingnu hpe mung jahten sharun kau ai. Karai Kasang a mu ningwa gaw, loi loi hte n htu lu tim, grai kaja hkra htu nga ai. Karai Kasang a tara jeyang ai lam gaw, aten galu na re, rai timung, teng sha rai nga ai. Karai Kasang a myit galu ai lam mung, shadawn sharam nga ai. Dai hpun gaw asi n si yang, teng sha kran kau hkrum nna, wan hta kabai bang kau hkrum na rai nga ai. Anhte gaw ging dan ai asi si na matu, lang hte lang ningdang kau ai rai yang, Karai Kasang a tara jeyang ai lam anhte a ntsa de du na rai nga ai. Dai gaw, aten karawt magang, shi a hten bya ai lam grau kaba wa magang rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, dum hprang mu, myit malai lu nna, prat hta na a shaga la ai lam hte ging dan ai asi si hpang nga na ahkyak nga ai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit na marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkawra sa ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw lusha gam ladaw hta masum ngu na laban rai nga ai. Hti ang ai Chyum mungga ni gaw, Chyum mungga daw 1, Pru Mat Wa Ai Laika, daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 8, 13 kawn 15, Chyum mungga daw 2, 1 Korintu, daw kaba 10, daw kaji 1 kaw na 6, 10 kawn 12, kabu gara shiga, Luka laika, daw kaba 13, daw kaji 1 kaw na 9, ndai Chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.